abantu baminto ndoche ng'a riakorobire ndoche ng'a egesunte bono egekare kobwata ekero okonya korigereria iga nabo okorora ng'a nkogoroba rigochia bono rende togochi gokora iga nare koba omogoye na oyomo iga rende egere tochiere torarere gose bono abanto baminto omogusia atebete ng'a totugute egutwa amaenteni nyuma are inche egento kemianete totugute egutwa amaenteni enyuma are yaani engaki omonto agokwa orenge bwa eng'encho abanto bakorira bateba ng'a aya onde naiborwe monto onde tayoraiborwe abwekana oyo monto tayoraiborwe orio oibwekana nyakia agoe sababu gokwarenge omonto bwa eng'encho kwarenge ebikorwa biago biare kogokia abanto bono naki kiagerete omobusii akarera ng'a totuguta egutwa amaenteni enyuma are monto oria naete na obokora bwaye atebe ng'a yaya nyakia iga are iga monto oyo are iga abanto bori babori ng'a aya ka monto bori natoko oraiborwa buna oyo ko naende nabo egocha yaika yanyarekana ng'a yaya monto oiboirwe ase enyomba eywo naende oche obwekana ng'a obwekanire chitabi chioyo chia nyarebe ase omonto oyo osirire abwo bono naki kiagerete omogusia atebe ng'a totuguta egutwa amaenteni nyuma are chitabi chingiya chia omonto oria omuya ore kenyoro kera asirire abanto nabakoeti bamura ng'a onde natoke bori buna oyo onde natoke naki bono twaurwa kotarire twancha bono rende naki kiagerete omogusia na omonto orenge omong'aini sana otebete ng'a totugute egutwa amaenteni nyuma are bono noo tore abanto baminto mwateba ng'a yaya rende chairman of elders bono eraundi eye nabo nkorachea from our Kisii land naende ninchitige chinchera chinde naende togoshare ebinto binde lakini rende ntore kora amanyabũga yaito rende gose bono totugute egutwa amaenteni nyuma are bono genda YouTube yago subscribe share like egere na inche mompromote as the chairman of elders bia mono notore amo naito emarogo bengiya nyasaye oyo ogotuko buya.